Dugramnya. Dugramnya. Apa tulis kayak? DIDT. Hah? DIDT. Kesana sini. Tharo ang kaisa sangsati channel ni koktoma thumnai ani nok mungia kamibo ani bumung hojit deborma mungia kami hatibo CPM rogni kaisa program chakdo phadabi natui brok news kladi mabai khayei ang chakmagato bike ni thok bene thangpru phayei guri thoknawai phaimani yagolo thik sorasori share became ni gate ajagabo 5 jona borok bridge ainani phai kaisana siniwo ang Probir Deborma bini nokborang semia angkai borok ama singapore ni phai gang saka thoknai phai angka borok ang mai walani kaisa seng harono ang tobo kok salia thanga an logi borok bokoi kaisa si angkai thangai 34 mile siari hotel ajagabo thangai sobai mani yagolo watoi mani karone ang ajagabo kaisa kokorma bifangbo phangtango ajagabo resawo thik ara bathoi kya camera sinani kiriwei ani logi ni borok ni bag no ang nang langai hotel bisinga hati nai kono saga gobatoi hotot tungma bai borok 5 jona borok ani borok phayara batha phaiya bathak phayei borok kuno ana obo hai kuno kok singya mangkhaino mo chini bagai belai ungko mono sing agin sinai tongmani mono buna nango sing hnai o Probir Deborma first anabu abuni yagolo borok hingka oi roman budi bono hne bui taima sanokai siniya 3 jona anabu konoi khe mana khaima sing khaima jaga tongo hingkai angkhar ka hingkai Probir Deborma kalaikha ani kologo abong nukha hingkai oro helmet bai bukha bunai sabunai hingkai Probir Deborma bai ang tini musana dukhona mo buni to phani borok ana bungmani hingkai angkha dukhona kala khau chini tibra saje apti khilama ka soibu ano जों बयहाय बेतन गोबां मानसिया जों सांबादिक खायो जार्नालिस्ट borok जों जेता अफिसाव रिसां माने किसा मिसा मानो जों abo bai जों मासा थै मासा एथिकै तिनि फुंनि बहं माइ गरैखौ कक्तमा थुवाना नखरतानि दिनै आङो बाहाय खाजोबो हायनि बागैनो जत लोकरनो आं कयु अमो आं हायनो आसुगै थंया आंगानि सिनि चेनेलनि माध्यमे सिनि चेनेलनि नाङै संनाय कुसुक बेरमे तांखार आं सालायनाय आं बरंनि बुङो मामला खायनाय प्लिज o han hasteni tibrasao norok elakaro phai toito khaine mano je an tini bunai Probir Deborma botam khlaya Probir Deborma botam khlayenga bo saimia kintu kisu na kisu bini politics yakhaba kisu kaisa NGO bini ugologo phan tongo haini bagai bini je kaisa journalist no yakhaba reporter no botini yakti sau hinga ajagabo ang bini muribe kaisa koktoma khaima tongo February mas 2 tarik ajagabo lukuro koksil jagabo no PMAY ni nok manmani protekti family bo rang 5000 kai bo collection khayo khaimani yagolo ka ami amchani lokoragan thani phaikya borogana interview rikha hengkang news khlaikya afrobo banok kongdongni bisinti krengai dongkiro rikha nang news viral takhari ang khaikya tini oboni dosang mano hambai botam khlanya bong ang tabuk mungia kami PHCO taisa thangnai arone doctor tam sanaigena animo belai sajak angke khonjo belai sajak oro check khai angke bising oro bomjak ano drop sei rikha injection di mani yagolo tabu sakro mano kije hamja engkabon bagan tabu mungia kami PSO thangai ang puila borbabu malai nai bone moriba ang malda khainai yakha kes khainai kusuk dara